Ullumikkulli makeup collectionera deadline takutinialerpakka maani qanoq inissisimanersut, qanoq aaqqissuuteqqanersut, taava neriuppunga isiginnaarluarumaartusi, aallartinnariarli. Takutereernikuuara siornatigut qanoq pinnersartarfiga isikkoqarnersoq. Skuffilli tamarmik pinnersaatinik imaqanngillat. Una qulaaniittoq pinnersaatinik imaqarpoq. Una sukujuit, LF-imut atortukujuit, atorninnut pappilissat. Taava aamma uaniipput pinnersaatikka. Ukullu marluk aamma pinnersaatinik imaqarput. Taava palettikujuit uani inissisimapput. Yes, taava ullumi skuffi kingulleq takutissavara ammarlugu sumi pinnersaatit tassaniinnersut takutillugu. Skuffi kingulliugallartoq 700 torrasaat, taavali ekstra spons. Uaniipput liquid lipstickiutikka, taakkua siulliukkaanni. Aajuna una favoritera aasaanerani Morpheminngaanneersoq Hot Shot. Kusanartorujuk, takoreernikuugaluarlusi ikasseriga. Taava uani liquid lipstickit Colourpopiminngaanneersut, siullermik tungujortoq Glass Pet. Una I Love Sarahii collaberlutik sanaaq Dolce, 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 Dolce. Aamma taanna alla. Taava una qasertoq Chalk and Roll. Taava aappaluttoq una orangeiangajaasat aappaluttoq Extra Credit. Taava una orangeiavik What's the Stitch. Taava una I Love Sarahii collaberlutik sanaavat Sueño de Coco. Unaavoq Anastasia liquid lipsticki Requiem, Requiem, eqarnarisarikku aaritaani taanna tuluttut. Taava YSL-iminngaanneersoq Matte Stain nummer 16-igunarpoq. Taava Lime Crime-iminngaanneersoq liquid lipsticki Cementimik ateqarpoq. Taava Dose of Colors-iminngaanniippikka. Aamma siulleq Cork. Taava una aappaa Play It Cool. Taava sinneri liquid lipstick uaniittut Jeffree Star-iminngaanneerput. Miniit aakku uani siulleq Gemini. Ilai anginertaat pigivakka uaniipput. Doll Parts, Skin Tight, Rose Matter, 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 Rose Matter, Mannequin, Posh Spice, Androgyny, Leo, Unicorn Blood, Wifey, Anna Nicole, aamma aasaanerani una favoriterisarpara. Taava kingulleq minini Red Rum, aamma una favoriterisarpara aasakkut immaqa aamma, ja, aqunkulluunniit una. Taava uanngaanniit aallartinnatsigu aamma Red Rum anginertaa aana uani. Calabasas, Rich Blood, una aappaluttunik qillalaartartaqarpoq. Wifey, Mermaid Blood, Celebrity Skin, Christmas Cookie, Gemini, Family Jewels, Daddy, Baby Daddy, Dominatrix, Human Nature, Nathan, First Class, kuulti, Medusa, Abused, tungujortortarpoq, Poinsettia aappaluttoq qillalaartartalik, Unicorn Blood, Designer Blood, I'm Shook, Manny MUA collaberlutik aamma sanaavat, Delicious, Androgyny, Deceased, Scorpio, Berries on Ice, Santa Baby, Diamond, Diva. Taava uunga nooriarutta glosserrasaat tassaniippoq imaluunniit glitterertallit liquid lipstick. Una ullumi tigivara aatsaat Bellapierreminngaanniit Beauty Boximinngaanniit lip cream. Taava aana una alla Lime Crime-iminngaanniit Riot. Taava Disneylu collaberlutik sanaavat una lip glossi. Copy. Colourpopiminngaanneersoq aamma aajuku allat una aamma Disneylu collaberlutik sanaavat Magic Mirror. Taava una Neat Freak. Taava Anastasiaminngaanniit liquid lipstickit juulleraartalernerani saqqummersinikuusaat settitut. Una qaqortoq Blizzard. Taava aappaluttoq Phantom. Taava una kingulleq Mai Tai. Taava Anastasiaminngaanniit aamma lip glossi atia pinerillugu una pitaanikuuara Luna. Taava aamma Anastasiamiit lip glossi Toffee. Taava una I Love Sarahilu collaberlutik sanaavat Colourpopili lip glossi Glass Lip. Ukua marluk Beauty Boximi tikitteerutiginikuusakka, una siulleq Pixi by Petra Honey Sheen. Taava una aappaa Luscious Lip Stain Douche, taama taasarunarpai. Naluara qalipaat sorliinersoq. Lippit uaniipput, taava ukua qillalaarterrasaat Mehroniminngaanneersut metallic powderit, sølvi pigivara, bronze, copper, taava guld. Taava mikinertut pigivara bronze. Taava akilerattaata imeq taakkununnga. Taava glitter qorsu. Taava sponge atinngikkallarmat. Taava liquid lipstick aajuku kingulliugallartut uani collectionini. Maybellineminngaanneersut matte inkit. Una siulleq qalipaat nummer 95 Visionary, 75 Fighter, aappaluttoq 20 Pioneer, 45 Escapist, 50 Voyager, 65 Seductress. Taava aajuku uani ikattorpassuit, aajuku uani taama ikattorpassuit Maybellineminngaanneersut lippit. Naluara taanngitsoornerlugit. Takorusukkutsigit ilumut taakkua kommentarimi allassinnaavusi. Taava aajuku uani Morpheminngaanneersut marluk lippit, Mega Matte Super Matte, una Dominate, taava aappaa Lover qaammat. Taava Dose-of-Coloriminngaanneersoq Desi and Katy collaberlutik sanaavat Aftermath. Taava Anastasiaminngaanneersut lippit marluk, una qernertoq Midnight, taava Rosewood. Taava ukua miinniittut pisiarinikuusakka Anastasiaminngaanniit Death Roses, Kiss, Soft Pink, taavali Spice, favoritera taakkunani. Taava ColourPopiminngaanneersut lippit imaattut Snow White, Disney collaberlutik sanaavat. Taava Disney collaberlutik sanaavat Ariel. Taava ukua Scorpio Moon. Taava Quickie. Taava ColourPopimut kingulliit lipstickit. Una siulleq 1000%, I'm Upset, I Like It, Girl Gang. Taava una Lord & Berrymeersoq crayon lipstick Intimacy, misilinnikuunngilara suli. Taava Sephoraminngaanniit lipeq nummer 32, Berrylicious. Taava Beauty Boximi tikitteerutiginikuusakka ukua. Una qaamanngilara, kisianni isikkoqarpoq mikisoq. Taava una Bellapierreminngaanneersoq Envy. Ja, taava sinneri tunuani face paintiipput. Una qorsuk, qassertoq, qernertoq, aappaluttoq, qaqortorlu. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit. Nuannarigukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, ikaliartortigisumik taama nuannertigisoq. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye.